Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwenda atongoi ma kĩũteti mavete siasa nthĩnĩ wa mũlati wa ũnyaĩĩkya wa sitima, aiweta kana mawalany'o onthe ma kwĩkĩa sitima matwaĩwe kwĩanana na mawoni ala mwene nthĩ wanenganie ungu wa silikalĩ nene. Kawaya easya kana kĩlungu kya mbee kya walany'o wa ũnyaĩĩkya wa sitima, kana phase one, nĩkĩvanĩte kũvikĩa ene nthĩ isionĩ ila syanenganiwe nĩ mwene nthĩ, na ĩtina kĩlungu kya kelĩ, kana phase two, kĩinyaĩĩkĩw'a ene nthĩ isionĩ ila ingĩ. Dan. Aineena sukulunĩ wa mũsingi wa Kyeni na ũla wa Mĩkũyũnĩ ila syĩ Kĩbaũnĩ ũkamba wa Mwala, mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Musau nĩwatũla mũtĩ amwe ma ateti ala meenda kũkĩlya ũteti nthĩnĩ wa mũlati ũũ wa sitima, na kwĩta kana kũvikĩa vau ũtwaĩwe ũndũ vaĩlĩte na ene nthĩ maendee na ũtetheka. Andũ ĩla nĩnaĩ nĩnaendeesye na mĩvango ya sitima mbindĩtye, nũndũ ĩla mwĩw'a navyaanũka, nũndũ mbingĩ syũka kũlaunjiwa at the same time. Mwĩkĩte ũsaanĩw'a kũu Kĩbaũnĩ, nũndũ nĩ many projects. Lakini ĩla ndanaĩ nĩnambĩĩa kwambĩĩa ũthyũũka, nũndũ nĩendee na mĩvango ya ũmantha i mbesa. Manaasya, "Chairman mwaũ ũtatũnenga mwaki? Chairman mwaũ ũtatũnenga mwaki?" Yu ĩndĩ monie mwaki wĩvo, na monie nthyũũkie kyumwa kyu kyonthe. Mambĩĩa asya, "Ona ti wa Kawaya ũ mwaki, nĩ wa Asũngũ, mara nĩ wa World Bank." We kethwa nĩ wa World Bank, ndwete wa Equity. Yes. We ndũwete wa Equity kwa ithĩna. Enda ũete wa Family Bank. Enda ũete ũngĩ. Lakini Kawaya ayĩkĩa ndũa, na twĩw'e ve ndũa wĩkĩie, na vengi ĩsu ĩngĩ ũwete. Ĩndĩ waemwa manyai, ona ũkaetwe nĩ vengi yĩva, na Kawaya ũũngamĩte sitima. Na ndwĩ vandũ vangĩ wa Kenya ũĩkĩwa, ndũnesa wĩw'a vengi ĩsu yĩendie Yatta. Ndũnew'a vengi yĩendie Kathiani. Ndũnew'a yĩendie Mwingĩ. Ĩ vengi yĩwetelwa Mwala. Ĩyo yĩwetelwa Mwala nũndũ waũ? Yĩendaa voya mũkovo. Mũkovo ũsu ũkekĩwa katika budget. Ũkaanw'a. Ũkesa ũnewa ministries. Any money that comes for any particular project nĩ Kenyan money. Vai mbesa yĩtawa ya vengi. Vengi yooka nĩ kũkova mbesa ĩlike mĩradinĩ as Kenyan money, nũndũ mbesa yonthe yooswa nĩ Kenya nĩ lazima yĩvwe ta mbesa ĩkovetwe. Ũu andũ asu nĩmeũneewa mũno, nũndũ mĩradi nĩmekwona nĩ kwingĩva, lakini membĩtĩkĩla na thooa wĩva? Membĩtĩkĩla na thooa ũsu. O ĩngĩ, mũmbunge ũũ wa Mwala nĩwaelesya kana isio ila syanenganiwe kwĩsĩla ĩsĩso ya kwosany'a mawoni kwĩ ene nthĩ nĩsyĩkĩĩtwe sitima, na ila ingĩ itialĩte nĩsyambĩĩsya kwĩkĩwa nthĩnĩ wa ĩlungu ya kelĩ ĩla ĩvanĩĩwe kwambĩĩsya ĩvindanĩ ĩkuvĩ yũkĩte. But sitima nayo twĩthi na lelo. Sitima twĩthi na lelo. Ũemeaa nĩ kwĩthĩa na kĩla mũkwona ũtaakwatĩkana kuma nthĩ ĩla yombiwe, nĩ kwĩthĩa ndwĩ laisi. Kĩla mũradi wa sitima nĩ milioni 7, kĩla mũradi nĩ milioni 7. Na nũndũ nĩnĩsĩ anasiasa nĩ athũku na me ũvũngũ, especially ala meenda tũkwananga mbua mbanangi. Nĩneesĩ kana sitima nĩ will become a very, very big problem unless ĩ criteria ya kũnengane mwaki nĩ clear. Nĩkyo mwonie nasya nyie ndienda kũmũtavya nĩ ndũa syĩva ila mũkwĩkĩa, lakini nĩnĩsĩ ngwenda ũtetheesya kĩla sub-location ĩkwate ndũa ilĩ katika phase one, ikwate mwaki katika ndũa ilĩ. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ma ndũa ila syambĩĩisye kwĩkĩwa mwaki ũsu wa sitima maikũlya ateti mavete siasa mũlatinĩ ũsu. Siasa siendeew'e nĩ one of anasiasa ma kũũ Mwala. Nĩtwaethĩiwe na public participation ĩla twaisye, nũndũ twanengetwe slot ilĩ, ndũa ilĩ syĩkĩwe sitima, na twanengane after public participation, twanengane Lĩngĩlĩ yĩkĩwe sitima, na that is Mũtithi, na ĩla ĩngĩ ya Ndaĩnĩ. Na yu nĩkũibukie tũsiasa fulani kana no ta kwekiwe na kwekwa. Itũyenda warn some of atongoi ana ala malikĩĩle kĩndũ kĩu nĩ kana mwene nthĩ wa kawaida ndakakwete sitima. Na kwoo kwĩ sitima ndyĩsĩ metũkũlya kĩ. Let the MP eke syĩndũ ila ũkwona it benefit. Nũndũ this is something that was passed through public participation. And therefore we urge everybody to cooperate nĩ kana mwene nthĩ wĩthĩe nĩwakwata haki yake. Meolikya siasa, maeka na syĩndũ isu. Sitima ũendee nesa, na vai vandũ vena thĩna, nĩmeovikĩwa nĩ nzĩa ĩla yaĩlĩte. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩbaũnĩ, Mwala, kauntinĩ ya Masaku.